Pedro Lebre iha esperiénsia furak durante hela ho Maxtal iha Vila Harmonia, Dili. Vila Harmonia sei hanesan fatin ida ne'ebé ho folin akomodasaun baratu akumula jornalista no ativista sira ne'ebé mai Timor. Ba jornalista Timor Post iha resintu Vila Harmonia, kinta-feira semana ne'e, Pedro Lebre hateten, iha tinan 1990, governu Indonézia loke asesu tama Timor ho livre. Nune'e, Vila Harmonia mós hahú nia prezensa hodi fasilita hela fatin ba ema hela. Momentu ne'ebá, Maxtal mai ho Christy Sword ho Peter Gordon, hamutuk ho belun Steve Cox, ne'ebé mai antes ona. Iha 1990 kuandu loke buat ne'e ne'e, ha'u mós bentuk kedas ha'u-nia uma rezidénsia be ne'e, ami hela fatin nian mós ha'u tau nia ba akomodasaun para atu halo nu'usá mak bele simu be bainaka ne'e, estranjeiru sira-ne'e, ne'ebé mai husi liur. Agora, iha Dili laran rasik mós la iha be otél. Uitoan de'it. Otél Mahkota, Jenerál Indonézia sira-nian, Otél Resende, Jenerál Indonézia sira-nian, Otél Dili, ne'e maka baratu uitoan, Dona Elsa Osório, Abílio Osório nia feto mak kaer. I depois ho otél be turizmu ne'e, otél turizmu mós ema Indonézia maka sosa tiha ona. Ne'ebé ne'e, ha'u servisu otél turizmu kleur. Entaun haree ida-ne'e ne'e dehan katak buka forma ida para ita halo akomodasaun para sira kuandu mai ne'e tanba otél be sira boboot sira-nia karun. Ema kuandu turista sira, ou ativista sira hanesan ne'e sira osan la iha. Sira-nia hanesan be sira-nia be sira low budget. Ya, sira-nia low budget, entaun sira tenke buka fatin sira ne'ebé maka baratu. I estratéjia ida be ita halo buat ne'e baratu liu. Ne'e para sira bele tama ne'e, i prontu, akontese. Tantu assim que iha 1990, 91, ema jornalista ou ativista sira-ne'e mak sama uluk ain iha fatin ida-ne'e maka Maxtal, Christy Sword, ho be sira ho Peter Gordon, ho jornalista sira seluk. Steve Cox ho sira-ne'e ne'e. Ha'u la hatene dehan ba sira atu mai, maibé sé mak lori sira mai ne'e ne'e, ativista ita-nia ida naran be Agostinho Martins. Agora ne'e iha be Macau ne'e. Agora, antes de sira mai ne'e, ne'e mós hela ona be sé ema balu realmente sira ba turista be baibain duni. Maibé balu mós jornalista i ativista, mas disfarsadu hanesan be sira turista. Porque Indonézia la gosta buat ida be dehan be turista ka ativista ne'e, sira lakohi hatene ida-ne'e. Sira rona ida-ne'e ita susar ona. Entaun ema ne'ebé de'it maka mai ne'e ne'e, nia tenke rejistadu hanesan be ema turista ne'e. Agora ba turista, mas depois sira mai buka tuir sira-nia jornalista ou ativista ne'e, ne'e razaun ida ba ita, ba ita bá ba husu rasik nia. Porque rejistu ne'ebé maka nia halo ne'e sira hanesan be sira turista ne'e. Ne'ebé ne'e mós konfuzaun boot entre ha'u ho be sira ho Intel sira-ne'e. Mas no fim, ami la konsege be sira, sira la konsege be sira, saida mak ita halo ne'e. Agora, durante tempu be sira, Maxtal sira mai ne'e ne'e, diretamente ha'u koñese. Ko'alia abertamente be malu, Max hatene, altura ne'e ne'e sira hatene portugés, maibé nia la ko'alia portugés, mas espanhol. I ha'u-nia edukasaun portugés, ne'e? Ne'ebé ha'u ko'alia espanhol, portugés ho nia, nia ho espanhol, ou dala ruma inglés mós bele, be ha'u mós ko'alia inglés. I depois ho Cristina ko'alia portugés. Ne'ebé komunikasaun ne'e sira to'o ne'e, ami la presiza nia hatete tan buat ida, mas hatene katak ema ne'e ne'e hanesan mai ba atu servisu ba. Antes de sira tama mai Vila Harmonia, parese sira hela uluk iha Otél Dili. Iha Otél Dili maka Agostinho lori sira ba iha foho sira-ne'e, depois fila fali mai, maka sira foin mai hela ne'e ne'e. I entaun, ne'e ne'e amizade be hanesan konfiansa entre ami ho sira-ne'e kan komesa a partir de ne'e, fila ba Cristina maka fila ba, fila mai ne'e sempre hela ne'e. Max lori tempu maka foin fila fali. Momentu ne'ebá, jornalista sira interese atu hasoru ho FALINTIL sira, liuliu Kay Rala Xanana Gusmão. Interese ne'e atu halo nu'usá mak atu hasoru malu ho be sira be ai-laran ne'e, liuliu Xanana ne'e. Agora atu hasoru Xanana ne'e la'ós ha'u ona. Ha'u ne'e hanesan estratéjia ida akomoda sira i sé mak lori sira atu ba ai-laran ne'e ema seluk ona. I entaun ema ne'ebé mak hanesan altura ne'e ami halo enkontru para atu sira atu kontaktu ne'e mak ne'e Edith Mascarenhas Horta. Ramos Horta ninia be, Arsénio Horta nia kaben, ho Arsénio sira, i sira mós organiza tutan fali ho be grupu sira seluk para atu halo nu'usá mak halo ligasaun sira ba ai-laran. Ha'u ne'e hatene to'o de'it iha be sira be parte ba akomodasaun, mas ba tan be kotuk ne'e ema seluk nia servisu. Tuir Pedro Lebre, momentu iha Timor, Maxtal tau importánsia ba vídeo no foto sira ne'ebé hasai iha fatin hotu, tenke lori sai ba rai-liur. Maka filme. Sira-nia filme sira be sira kuandu hasai ona be fatin sira-ne'e ida-ne'e ba ita-nia osan nian. Filme ne'e tenke ita buka dalan hotu sai ba liur para hanesan ba buat ne'e bele be mundu bele hatene dehan. Ne'e filme ba ita ne'e, be tenke maiór kuidadu ba ami maka filme ona. Halo nusá mak nia bá filme ne'e buka para atu eskapa sai husi be sira. Dala ruma sira kuandu liu husi aeroportu, kuandu Indonézia deskonfia ona, filme buat sira-ne'e sira prende hotu. Sira-nia mákina filme buat sira-ne'e prende hotu aeroportu. I entaun, ha'u tenke entrega fali ha'u-nia oan sira, ha'u-nia oan sira para atu lori sai filme ne'e husi ne'e ba hein sira iha Kupang, liu husi jalan darat. Ou entaun dala ruma ne'e bá to'o, tenke bá Bali. Balu até selu aviaun para depois ha'u-nia oan sira lori filme bá hein iha Bali para depois sira kuandu to'o ne'ebá entrega ba filme, sira fila fali. Ho prezensa Max Stahl ho nia kolega sira, Pedro Lebre hateten ona katak jornalista nia papél importante tebes. Jornalista ninia be sebenarnya nia knaar, nia importante tebes. Porque selain ne'e akumuladu ne'e. Hanesan ita haree ba tempu ami-nia be tempu ne'ebá difisil ne'ebá tudu ne'e, hanesan ita la hatene saida mak akontese. I entaun atu halo nusá maka públiku, povu em si bele hatene katak saida maka nasaun nia la'o oinsá, dezenvolvimentu ba sira-nia atu la'o oinsá. É nesesáriu ke jornalizmu ne'e iha para depois atu divulga i povu hatene katak nia ne'ebé nia atu ba hamutuk. Nia bele importante tantu tebes papél jornalizmu. Agora ita kapás. Ita-nia média mós agora komesa bele la'o di'ak ona, parabéns ba média i hato'o ba ita-nia komunidade, oinsá nasaun ne'e, nia bele importante tebes. Ita presiza i importante tebes. Pedro Lebre agradese ba Estadu Timor-Leste, tanba rekoñese Max Stahl kontribui iha prosesu luta ba independénsia. Maske nune'e, Pedro Lebre fó hanoin ba Estadu Timor-Leste katak jornalista sira ne'ebé kontribui iha luta la'ós Max Stahl de'it, maibé barak tebes iha nasaun ne'e. Di'ak, tanba Estadu rekoñese ona nia sidadaun Timor, i depois rekoñesimentu ba nia, mas ita haluha katak ema sira be jornalista, ativista ne'ebé mak tama iha ne'e la'ós Max Stahl, barak la ne'e. Ita lakon be sira ba, sira balu ona ho triste. Ezemplu, doutór be Edwin Mafrote. Ne'e mate be estupidamente iha nia kuartu laran izoladu. Ema ne'e ba la hola feto, nia mak kala mate be dia loron ida ona mak be ema deskobre nia mate. Nia mós ema ida ke sempre servisu hamutuk ho ita be sira iha tempu difisil nia laran. I depois ita lakon tan be doutór be Denmark. Nia mós ligasaun ho partidu ne'e, ho grupu sira ne'ebé ativista sira ne'ebé. Ne'ebé ema tolu, na'in-tolu importante tebes para ita lakon. I maka ita, mas ita mós ita haluha katak sira seluk foin mate, nia mós iha servisu boot ba be sira. Doutór ba Denmark loke be sira bairru pequeno. Nia kontinua nafatin iha hanoin ida ba atu ajuda. Hanesan mós sira ne'e. Max Stahl la iha ona iha ita-nia leet, maibé memória Max Stahl sei la mate. Istória sei hatutan nafatin husi jerasaun ba jerasaun. Reportajen Augusto Sarmento, Germandina Xavier, Antoninus Malai, Justino Araújo, Televizaun Timor Post. Agora, depois de tantas horas, tantos meses de tentar, de procurar provas e realidades que no início não sabia nem sequer se era certo ou não.